Göze girmek için geldiniz. Bilmem mi sanırsınız? Sizin yüzünüzden canımıza zeval geldi. Pusu atanlarla batinilerin bir bağlantısı olabilir. Müsaade buyurursanız Rüstem'i konuşturup her şeyi öğrenebilirim. Nice yiğitlerim şehit oldu. Pusu atanlara dair tahkikatları başlatacağız sultanım. Sultanım. Sen sus! Sultanım, Rüstem adındaki batini yakalanıp zindana atılmış. Daha gafilliğinin hesabını ödememişsin. Bir de yeni vazife mi istersin ahmak herif? Yıkılın karşımdan o gafil kellelerinizi koparmadan!